Jangan lupa subscribe di YouTube channel Metro TV News dan juga nyalakan notifikasinya. Kita ke informasi lainnya pemirsa, 401 rumah warga Kelurahan Ciputat, Kecamatan Ciputat, Tangerang Selatan rusak ringan hingga sedang akibat angin kencang yang menerjang kawasan tersebut pada Senin sore 19 September 2022 kemarin. Radio nih pada angin kencang banget nih, pada kabur semua ya Allah. Ya Allah, rumahku juga termasuk. Saya juga kemarin tuh. Ya Allah, banjir. Ya Allah. Pada hancur. Selain ratusan rumah, kelurahan juga mendata 1 bangunan sekolah, 1 taman bacaan, 2 masjid, dan 1 musola terdampak angin kencang. Lurah Ciputat Iwan Pristiasa mengungkapkan pihaknya telah mendirikan posko tanggap bencana di kantor kelurahan setempat. Saat ini proses pemotongan pohon tumbang dan pembersihan material bangunan rusak akibat angin dan hujan ekstrim masih dilakukan. Sebelumnya pemirsa, pada Senin sore ratusan rumah warga di Kelurahan Ciputat, Tangerang Selatan mengalami kerusakan ringan hingga berat akibat diterjang angin kencang dan hujan deras yang mengguyur wilayah Tangerang Selatan. Ya Allah, pada hancur.